Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mwe bena Zambia bonse, mwe bamunyinane, mwe bena Zambia bamunyinane, ko mutule tumfwila konse. Mufwile okwishiba okutila any general conference, any extra general conference, iyo uli onse aketa nangu iyo uli onse aita ukwabula aba bantu kuba pa ballot paper te general conference. Bonse ifwe fwe beminine kuno twalilipila olupiya lwakuba ba candidate nokufwaya okwiminina. Umuntu ngaita general conference iyakwe ya mung'anda mu mwakwe na bantu. Nga mwamona general conference tapali imitwe yaba bamunyinane twiminine nabo te general conference ya PF. Elo ndefo okwipusha ba speaker, ndefo okwipusha attorney general, ndefo okwipusha akafumba PS wa Home Affairs, ndefo okwipusha na yo ndefo afya maloya beka na Jack Mwimbu. Nga chakutila abantu babili balelwile ng'anda. Balelwile ng'anda okutila ini ng'anda yandi no yadi ni ng'anda yandi. Elo umo pali balya aya ku koti. Lili aya ku koti ne milandu ya tampa. Elo umo pali balya aya bula ile ng'anda ashitisha. Baloya mwe bati ndi chinshi. Contempt of court. So onse fye uchingisha mashina aya ma office bearers ba PF. Onse fye uchingisha mashina kupana ufunishepo wipu wesu abikapo wipu wakwe, ufunishepo leader of government abikapo leader of government. They must be taken on contempt of court. And I want to appeal to the courts ukutila ati bombeni ntchito yenu mwilalolesha pa mashoda ule mimona nani amaka yonse bo twakwela ni mu makoti nomba mwe makoti nga mwatulekelesha mwalalete ntulubundi natweba abantu besu tatulefwaye ntulubundi but elastic nga wadonsa pali bapo ipelela natudonsa naifika palasti nga twachilapa yalaputuka lesa mupale epo napelela apo pene namutotela mupale. Thank you. One Zambia. One nation. One Zambia. One nation. Mkalamba Honorable GBM landako kuchalo mdala. Amaboko, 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 amaboko. One Zambia. One nation. One Zambia. One nation. Bamunyinane. Balefwayo kutupoka pate. Kuli akainde ichilema na ka UPND kakwe. Lekeni nkwebe iwe akainde wachepa. Wilabo kutila iwe waliponene kulingana ne miku 5. Naba ishilele ngo kutila ube president mu 2021 ni ba PF bene. Kulya bakukene bakusumina. Nombale kankwebe na bakusula. Na bamanefo waba you are a tribalist. Waleba kambwili ati ni tribalist. Waleba GBM ati ni tribalist. Waleba president wa Edgar Lungu ati ni tribalist. Nomba iwe lolo shefo chitile mu ma ministry. Elo lekeni mwebe. Ifwe ngefilandile kambwili. Nifwe twaiminine okutila tukaye ku conference. Tukayesalwa, tukayesalwa. Oba kasalapo tukasapota. Nomba batusha. Elo baisabula ulya wine muntu nao walefwaya kuba president, o nomba bapela na bakapokola ba chalo abati iyo niwe twakulacita protect, so that means bali biased. Elo lekeni mwebe, ala abamutumine ni bantu ba UPND, ni Hakainde Hichilema. Nomba leka nkwebe, Hakainde Hichilema aloleletelela fe Miles Sampa. Miles Sampa tapaliyeko bakamusumina iyo ukwamba mu parliament nabamukana, ukwamba ku constituency nabamukana, PF wonse wachine namukana Miles Sampa. Eico tulelanda ukutila ati mwe bena Zambia, stand up and be counted. Kaneni Miles Sampa ba PF wonse. Eico iyi PF bapangile yakwa Hakainde Hichilema na UPND, te yesu iyo, twakana mwechalo. One Zambia, one Zambia. One Zambia. One nation. One Zambia. One nation. Zikomo kwambiri pobwera nabwera chabe inali munjira na tibweni mupaseni moni, ndiponso kwa imwe anzanga, time has come for you to show that your rights cannot be infringed upon by any individual. Stand up and fight. All of us shall stand up and fight and make sure that we liberate this country from the dictatorship of Hakainde. One Zambia. One nation. Colleagues, continue. One Zambia. One Zambia. Bushe natumfwa efo abakalamba ba GBM bachilalanda, efo kutasha ba vice president abaisa mukututandalila bachilapita kwa watu batuposheko, because tetupita apo unemona chilepya wapita niwevo vice president kukoneka waposhako. But ba GBM nalanda chintu chikalamba wandati Miles Sampa natumuka, Miles Sampa natumuka, conference yako natwika. One Zambia. One nation. Mukulekelesha bane, mukulekelesha i PF yakwa Miles Sampa Awe. te yesu iyo. Iyo PF yakwa Miles Sampa yakwa Hakainde Hichilema na UPND. Eico bane, tiyeni tuika. Wikane. Tuika. Wikane. One Zambia. One Zambia. One nation. Iwe. One Zambia. One nation. Nomba nsuminisheni njite the original, the proper, the legitimate, illegally placed leader of opposition and the one who aspired to lead this party as president. The reason ndabikako fyonse efyo kweba kuli kweba mutu kuti fyonse fyalechita kulya n'abanankwe tatufisuminishe iyo. Honorable Leader of Opposition. One Zambia. One nation. One Zambia. One nation. Ganatila chamaka muleti kubantu. Amaka. Kubantu. Amaka. Kubantu. Amayo na batata mwebekala chalo. Ngatwatila amaka yaba kubantu. Amaka yaba kuli baimwe. Bena Zambia baimine ukubomfya olupapulo. Constitution ya Zambia nokuyavota nokubikapo president. Lula lwina lupapulo elwalanda okuti ama political party nayo yalekwata ama conference. Lula lwine lupapulo elwaisabikapo mundu bilenga leader of opposition. Kanshi umuntu tete akwati amano iyo akonka olupapulo muli chimo elwalukana muli fimbi. One Zambia. One nation. Amaka. Amaka. Mwe bantu bamo bene mwasenda amaka mwasala ama MP benu tebyo fine mwabatuma ku parliament nokutila tuli 20 million. Teti tukumane mu parliament mulya. Mwe bali 156 muye mukutulandilako. Ba Speaker Kafwaya Ngaima ati ikala panshi. Bushe mwamutumine kulya? Mwamutumine ati ba Nelly baleba mundubile ati I'm warning you. Bushe mwatutumine kulya? Mwe bekala chalo ifwe tatubombela mwenso. One Zambia! Amaka! Tatubombela mwenso. Kulya mwatutuma ku parliament nga chakuta balekonka olupapulo. Nga tabalekonka olupapulo ninshi tapali fikalashika mulya. Kanshi bamayo na batata One Zambia! One nation! One Zambia! One nation! Efyachilanda bakalamba bandi apa fwebe minine pano twalilembele ukuti umo pali ifwe akasalwe nga president. Bushe kuilya party bakwete kalaka function bakwete amashina yesopo yali mwalimonako oko basenda retreat mwaya ku retreat mukulya ama sausage nenkoko nokusafunyamo president ku retreat tuyamukwangala nokutusha mukwai. So ilya retreat yali kulya tayakwete ba candidate abalembesha abalipila ukuti bengaba president. So kanshi ifilechitika kulya kubuta mukwai twalalwa nokumulwa kuti tubweshe echipani mumino yesu nokwamba okulabomba mukwai natotela. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.